Tere! Meie oleme Classby loojad. Classby on klaasist mesilastaru korpust, tänu millele saab mesilasi tarus jälgida. Tänapäeval veedavad inimesed 90% oma ajast siseruumides, mille tõttu nad on loodusest kaugenenud. Mina olen Oliver Oskar. Ma olen üks Classby loojatest. Minu arvates tegime me õega väga head koostööd, kui me lõime Classby. Alguses ma arvasin õega koostööd teha imelik, aga praeguseks ma tahaksin taga rohkem koostööd teha. Minu nimi on Aleksandra ja ma olen 12-aastane. Mina olen samuti üks Classby loojatest. Vennaga koostööd on teha nii tore ja siia maani me pole siiski mõisnud, kus see nii hea mõte tuli. Meie Classby korpustaru töötab nii. Sellel on luuk, mille sa tõmbad alla ja vaatled läbi klaasi mesilase. Aga kui sa oled vaatlemise lõpetanud, siis pane kindlasti luuk kinni. Ära jäta kunagi ööseks luuki lahti, muidu ei saa mesilased magada. Sum, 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 sum. Oi, kes sa oled? Ma olen sinu mesilane, sinu enda mesilastarust. Miks sa meid vaatamas pole käinud? No tean, ma ei jõua nii tihti vaatamas käia. Ma pean taru lahti võtma ja tolmu lasma, et te mulle kallale ei tuleks. Ma ei jõua nii tihti. Aga osta meile siis Classby. Mis see on? Classby on klaasist mesilastaru. Sa saad meid vaadata, ilma et sa peaksid mesilastaru lahti võtma. Teed luugi lahti ja sa näed meid. Peasi, et sa paned ööseks luugi kinni, sellepärast, et tänava valgustus segab meie und. Sa võiksid meid panna katusele, terrassile, rõdule, tahahoovi, eesaeda, ükskõik kuhu. Aga kas teil on seal ikka turvaline elada? Väga turvaline. Aga kus ma seda leida siis võiks? Googleda classby.vogue.com